Havaların soğumasıyla birlikte hastalıklar arttı. Pek çok kişinin şikayetleri aynı ama hastalık süreleri farklı. Kimi 3-4 gün içinde iyileşiyor, kimi hastalığı haftalarca atlatamıyor. Peki ilaçlar, özellikle de antibiyotikler neden etkili olmuyor? Detaylar haberimizde. Ailede hepsi maşallah hasta. Şu anda ben de 10 çıktım boğazımdan dolayı. İnfluenza ve soğuk algınlığı vakaları arttı. Hastalık süreleri uzadı. Yaklaşık bir 15-20 gündür devam ediyor. Geçen yıl ve bu yılki influenza vakaları biraz daha ağır seyredebiliyor. Arkadaşlarım oldu bayağı, hatta bayağı zor atlattılar. Hastaların çoğu aynı belirtilerden şikayetçi. Yüksek ateş, eklem ağrıları ve geçmeyen öksürükler. Doğru tedaviyle birlikte aslında bu hastalık 3-4 gün içinde tedavi ediliyor. Ancak bazı hastalarda bu semptomlar 3-4 haftaya kadar sürebiliyor. Babamın bir ay oldu ama sadece öksürük kaldı. O tür böyle uzamış öksürüklerde normal klasik öksürük şurupları ya da klasik antigripal ilaçlar bazen tam etkili olmayabiliyor. O zaman biraz daha böyle antihistaminik dediğimiz alerji ilaçlarına benzeyen ilaçlar kullanıyoruz. Antibiyotik kullandı mı? Tabii kullandı. Bir ayda falanca geçti yani. Hastalığı haftalarca sürenlerin şikayeti ise hep aynı. Antibiyotik de kullandım ama yine de hastalığım bir türlü geçmiyor. Eğer sadece influenza, rinovirüs ya da COVID gibi bir enfeksiyon, solunum sistemi enfeksiyonu varsa normal antibiyotikler bunları geçirmez. Antibiyotik kullandınız mı? Antibiyotik doktor verdi. Ama bazen bu viral enfeksiyonlarda klasik antibiyotikleri de kullanıyoruz. Viral enfeksiyonlara eşlik eden bakteriyel enfeksiyonlar da olabiliyor. İnşallah geçer, şimdi hastaneye geldik yine. Hastalık bitmez ki kızım, Allah şifa versin.